Ei songsarot mui hitte jormeyong ba hi guribatte mui jormeyongi gurinei nijere nije proshno no goros ni? Ei songsarot onek onek jat, judo judo manuj age, gorib ar thagoye guri ek loge age. Jigun thagoye ar majon, sigunottun je mone hoi siyen tara hini paron ar loi paron. Hintu jigun gorib, sigun bana bole bole tarar poranani bajebar ojon gurinei hebar jinis tara pan. Ar onek manuj heyet bol shokti bola ar bol peye guri thakke. Onek manje heyet bol shokti nei karone heye pucchon lare no pacche gurinei agon. Onek manuj hobal bajgo bola thakke, onek manje abot bibot lagot pei than. Gabucche gaburi porane poran hospabi guri jodon banon. Manje tarar hospanagan deinei, tarare baini gurinei, tarar hospanagan hono din ses no obo guri hon. Hintu ajar hospabi oleyo ekdin na ekdin jo moronagane parok gorai. Amar bap ma, bei bon, adamme paralle jidukko agon, iguno ekdin hamakkai pele ja puribo. Hono jon umor noi. Jibonan babile atte magana mone gora jai. Bajinei salen hi lab? Ei songsarot ekdin muribatte jormo o jai, ar bajibatte onek hadoni guri duk kam gora pore. Ar ei songsarot umor song thebar hono lab no thai. Siyanne guri mone mone babile monan eto duk oi, ar moronan arottun mone no oi. Salen hi guribong? Bajibatte do hissu lab nei. Ei songsarot hissu uddeccho nei guri atte jormo o jaide gurinei babos ni? Senotte tui hi togas ar tottun hubon lager? Hitte tore bana oye siyen hobor pebar mone hoi ni? Jibonan atte magana guri babos ni? Salen jibon ortogan tottun hobor pebar mone hoi do. Sun salen iben. Tui jiyanne guri babos, to dokke ikko manob Raja Solomon elo. Tattun je mone hoi siyen loi pare ar hini pare. Manuccho gyan buddhi bola, ei songsarot ta dokke majon ar gyan buddhi bola hono jon no thebak guri hon. Siyanne guri te oboruk ar dhoni oleyo tar majonane hono din tare umoran di no paribo de siyen porak porak guri hobor pai. Senotte nije Raja Solomoneyo jibonan atte magana guri hoye. Senotte ei hodagan Raja Solomone hoi jeye. Prosarok 12 bak 13 adit rini sele, Issor somman gor ar tar ugumani manis. Siyen olode munissorore bana oyede uddessogan. Ei ortogan olode ei songsarot onek manjo sere ar ei pittimit jidukko manob agon, se moddettun Issor somman guriye ar tar ugumani maniye Issore togar. Tui je hono jagat thei paros, gorib o ba majon o, salak o ba bul o, bajgotte o ba obajgotte o, jiyanne ode sat Issorore somman gurit ar tar ugumani manibatte tor monan thik gurit. Sebeden bajibatte tor ortho thebo. Sei bara tui hi guribe ar hingiri thebe, siyen bek Issore tore jaju guri thoi dibo. Salen Issor somman goranagan hi? Hingiri tare somman gurim gurinei nijere nije prosonno guri paroj. Issor somman goranagan olode hub uccho. Geni boi 8 bak 13 adit iyanne guri hoye. Issor somman goranagan olode pap gom no panagan. Issore honodin pabi manuj bij degibatte noi, hintu pappanore hoj no pebatte hoye. Ar jene tore pabot pelai, senore hoj no pana. Pap hare hoide tui nijere nije hobor pebe. Ar hubon gom, hubon bojong siyen tui bekkani hobor paj parapang. Ei se pappani pele jenei Issoro icche doge thebar mon ananan olode Issor somman goronagan. Je manuccho Issor somman guribo, se manuccho hamakkai tar ugumani mani loi. Issor somman guri ar tar ugumani mani los. Sebeden tare somman guribar monan ar dappan ejje. Issore ashirbad gorok.